Lxir a Dda Muḥa. Oui, lɛeslama, anwa kečči? Ad Sadeq. Anwa kečči? Ad Sadeq. Sadeq, lɛeslama-k. Ah. Oui. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Sadeq? Ah, Ukeffadu, ssawaleɣ-ak toujours. Ah, ad tettuɣ, ay, yernu ilaq ad ẓren wiyiḍ, ad ẓren anwa i d-issawlen. Xaṭi, ssawaleɣ-ak souvent. Lɛeslama-k a Sadeq. Ur markiɣ ara isem-ik dakini. Ad t-markiɣ, la prochaine fois ad t-markiɣ. Tanemmirt-ik. Ha? Nniɣ-ak ad markiɣ nnumru-inek bac ad iyi-d-yettbin. Xaṭer yettbin. Marki-t. Parce que xaṭer ssawaleɣ-ak-d kra nniḍen, mais ur sɛiɣ ara tura. Ssawaleɣ-ak-d s wagi. Y a pas de problème. A sidi, ad t-markiɣ. Lmuhim, d acu i k-d-nniɣ ass-nni, ur rebḥen ara, atni ad rebḥen. Ah, ya Dda Muḥend, aḥeqq Rebbi, ma d l'équipe akk i yetturaren abalu dinna, wallah. Oui, oui. Axi, nniɣ-ak, wallah, nniɣ-ak ur d-rbiḥen ara ma xesren. Ad l'équipe dinna, a Dda Muḥend. Ah, ṣber kan a Ɛli. Ɛli, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ruḥ. Kemmel a Sadeq, kemmel a Sadeq, kemmel awal-ik. Ah, nekki, nniɣ-ak-d nekki, ur yi-ɛǧiben ara Dda Muḥend. Wallah, aḥeqq Rebbi, surtout la défense-nni, walu akk ya, walu, walu. Cwiya, ta. Walu. Même les Africains, hein, les Africains, zéro. Ah, d imɣaren, ah, d acu i t-yuɣen, seklen. Yeah, c'est vraiment difficile, d ṣṣeḥ. Ah, Buɛli, yani, i yettɣenni akk ya, d aɣen i yettɣenni weḥd-s. Oui. Et pourtant, ass-nni tura lukan l'estade-nni zik, mačči d lgazon, mačči ass-nni ur yennum ara. Neɣ d lgazon, neɣ d lgazon l'estade-nni n Wehran. Ah oui, ah oui, ah oui. Yettḥnunuf kan, aḥeqq Rebbi, ma yezmer ad ibluki lbalun. D ṣṣeḥ. Awa, ad k-d-iniɣ ma ǧǧan-as akka, la catastrophe, ay ilindi axir n useggas-a. C'est vrai, ma tkemmel akkagi, cwiya tettxewwif. Wallah, ma zemren ad ṭṭfen abalun ula 5 secondes, 5 secondes. Tettxewwif ddeɛwa, ih, ma akkagi, ma tettxewwif ddeɛwa, ma akkagi. Yerna chaque semaine ad iɛawed l'équipe. Chaque semaine. Yettbeddil. Tura les joueurs-nni, ur llan ara stables, bac i kwala wa yetturar deg milieu, yerra la défense, wa deg la défense yerra l'attaque. Ur ilaq ara. Oui. D ṣṣeḥ, yettbeddil. L'intersaison, nutni akk i iruḥen, ruḥen ar Ṭṭurk, ruḥen ar Lezzayer, ruḥen ar, Oui. Ǧǧan amkan. Oui. Trois stages i xedmen. Anɛam? Trois stages i xedmen. Trois stages i xedmen, ruḥen ar Ṭṭurk, d iḥewwasen kan, s lɛasi d ar touristes. Ah, nutni nnan akken nexdem. Ma xedmen walu, la condition physique, ferẓeɣ-as xuṣṣen, neɣ xaṭi? Tura d acu ara k-iniɣ? Kul yiwen amek yettwali. Amek yettwali, ɣef xuṣṣen, ur lɛar xuṣṣen. Oui. Tura ass-nni Paradou, parce que Paradou, a Dda Muḥend, d l'équipe 100%, d imecṭaḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Atan déjà Paradou, win i iruḥen ad t-iɣleb, win i iruḥen. Oui. Tanemmirt-ik. Merci, la win.